Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бары сибиэрэни Тааттаттан көрөҕүт. Бүгүн биһиги наһаа үчүгэй ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Ытык Күөл олохтооҕо, эдэр ийэ, илиитигэр дьоҕурдаах, бары сатабыллаах, үөрүйэхтээх Сахаайа Боппуосабаҕа ыалдьыттыыбыт. Сахаайа, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Оннуттан биһиги барыс биэриини саҕалыырбытыгар наар дьоруойдарбытыттан ыйытабыт. Төһө үчүгдүк утуйдун, төһө долгуйдун, эйигин билигин ханнык иэйии кууһарый? Долгуйа аҕай олоробун. Бэлэмнэнним аҕай оттон. Бэһээ күнү быһа бэлэмнэнэн, таҥастарбытын, ыйспин барытын бэлэмнээтим. Наачы онаты Сахаайа биһиги кыратык кистэлэҥин билэбит. Кини буоллаҕына камераттан толлубакка, симиттибэккэ бэйэтин санаатын сайа этиэн, саҥарыан, иҥэриэн баҕарар. Дьол кыах бүгүн эйиэхэ түгэн бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Онон наачы биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан кэпсиэҕиҥ, дьиэ кэргэнин дьиэ кэргэнин туһунан сырдатыаҥ уонна тугу хатыыргын, сатабылгын барытын көрдөрүөҥ, үллэстиэҥ диэн эрэнэбит. Онон барыс биэриигэ биһигинниин Сахаялыын бииргэ буолуоҕун. Дьэ уонна Сахая онтон биллэн турар саха киһитэ бэйэтэ көрсөн баран кимтэн киҥнээххин, хантан хааннааххын, хайа дойду кыыһынаҕын диэн ыйытабыт. Кыратык бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ, мин бэйэм Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Бииргэ төрөөбүт бэһиэбит, биэс кыыс. Онно төрдүс кыһынан күн сирин көрбүтүм. Бары айар талааннаах, ийэбит иистэнэр, эдьиийдэрим эмиэ бары иистэнэллэр. Туннига эмиэ айаллар туталлар. Бу манна Ытык Күөлгэ 2018 сылга үөрэхпин бүтэрэн кэлбитим. Оннуттан манна олохсуйан олоробут. Кэргэним бэйэтэ Таатта улууһун Уолба нэһилиэгиттэн төрүттээх. Икки кырачаан оҕолордоохпут, улахаммыт кыыс, үс саастаах, кырабыт биирэ, биир сааһа уол. 2021 сыллаахха тус дьарыктаах аатын ылбыккын, онтон саппыккын дии. Аха. Уонна бу 2025-тэн былырыҥҥыттар эмиэ тус бэйэ дьарыктаах аатын сүгэн, билгин истэннэр, олох онно бүтүн быыстапка наһаа чыдык ыйанан турар, биһиги онно сотору тиийиэхпит. Оннонтон бу истэнэр эйиэхэ күүс, бу дьарык, сатабыл хантан кэлбитэй, эбэҥ, эҥин төрдүгэр оннук истэнэр, уһанар дьоннор төһө бааллар? Ийэм истэнэр. Кыра эрдэхпиттэн ийэбит иистэнэрин көрөн улааппыппыт. Эмиэ бэйэм курдук түүннэри олорон таҥастарбытын барыбыт эртигэр этэ диэн. Онно аҕам эмиэ айар дьоҕурдаах, уруһуйдуур игин этэ. Биэс кыһы олох таҥара табатын курдук симээн кэбиһэр. Оннук буоллаҕа дии, маскарааттара, подделкалара элбэх буоллаҕа дии, подделкалара. Онуттан хас сааскыттан чоҕун иистэнэ, олох кыра сааскыттан иистэнэҕин, бу иистэнин массыынаҕа хаһан олорбуккунуй? Ону бу диэн өйдөөбөппүн сэ. Оскуолаҕа эн куруук ол бары тэҥҥэ олороммут иистэнээччибит. Күһүн игин ити үөрэхпитигэр барарбытыгар игин уочарат буолааччы истинэн бысынаннитер аха ону уочараттаан олорон бары тэҥҥэ истэнээччибит. Уай нааччы. Оччоҕуна оттон бу уонна те быыстапкаҕын көрдөххө, тикпит таҥасын көрдөххө үксэ хахалыы били моһуоннаах таҥастар эбитчи. Барытыгар ылсаҕын дуу? Барытыгар ылсабын. Кыһыҥҥы курткалары да тигэ сылдьыбытым. Или в основном хахалыы таҥастары бэйэбитигэр тигэбит. Конкурска, ыһыахха игин кыттаарбыт. Араас конкурстарга кыттабыт ыһыахха. Хахалыы таҥас кэнэрэр. Нэһилиэк буоллун, улус буоллун, республика буоллун кыттабыт. Наачы туохтан да толлон иҥлэн иҥнэн турбат ыаллар. Бэйэҕэр холобура бу иистэнэриҥ, ити уонна түүн айаҕын баалаахта бэйэм курдук. Туох баар иэйииҥ барыта оҕолоргун утутаан ити дьоҥҥун барытын аһатаан, наһаа үчүгдүк күҥҥүн атааран бараҥын дьэ түүн бу айарыҥ, тугу эрэ иистэнэриҥ, тигэрин барыта тиллэн кэлэр дуо? Оннук аһа. Түүннэри олоробун. Ото бириэмим даҕаны оннук кыра оҕолордоох буолан кинилэр утуйар кэмнэригэр олоробун. Күнүс да олоробун, түүн да киэһэтин. Отон да киэһэтин ди паапабыт кэллэҕинэ оҕолору көрөр. Оҕо көрөр киһи кэллэҕинэ эйиэхэ кэм бириэмэлэнэр буоллаан дии. Аха онон билигин биһиги дьиэ өссө биир муннугар барыахпыт. Манна Сахаайа дьиэтигэр наһаа үчүгэй бэйэтэ үлэлиир маннык муннуктарын тэриммит. Холобура бу дьиэ икки өттүгэр массыыналар тураллар. Билигин онно тиийэммит дьэ бу иистэнэр тэрилин малын-салын көрүөххэйиҥ. Дьэрэ күндү доҕоттор, биһиги Сахаайа айар алыпка ылларар, иистэнэр иэйиигэ киирэр, наачуй бу айар-тутар муннугар, зонатыгар кэлэн турабыт. Бу дьиэ икки өттүгэр олох анаан-минээн зона быспыттар уонна бу наһаа үчүгэй муннук оҥорбуттар. Дьэ, Сахаайа, кэпсэ. Холобура, биһиги сылдьыбыт ыалдьыттарбыт, дьоруойдарбыт сөп. Кинилэр социальнай хантыраак көмөтүнэн бу иистэнэр, уһанар малларын ылбыттар, онтон эйиэхэ хайдаҕый? Бу булаана улахан промышленный иистэнэр массыына бар. Оверлок. Оннуттан бу дьон бары манна интэриэһиргииллэр тоҕо манна ыйанан туралларый игин диэн. Иистэнэрбэр өттө араас таҥастарынан ин үлэлиир буллаам дии дьүһүннэрэ барыта атын ону уларытарбар удобный буларбар удобный гына маннык стеллаж курдук оҥорбуппут бу. Кэргэним оҥорон биэрбитэ. Кыыһым буоллаҕына манна аттыбар олорон эмиэ иистэнээччи. Кыракый массыынаҕа олорор. Ону тэҥэ иистэнэр. Кыра эрдэҕиттэн иистэнэр. Биир иккитин туоларыгар кыптыйы ылбыта. Иккитин туолаат оҕуруо түспүтэ. Уонна үһүгэр ити илиинэн уже тигэр буолбута. Онно бу сотору иистэнэ массыынаҕа ылбыта. Бэйэтин баҕатынан кэлэн иистэнэр. Иистэниэхпин баҕардым диэн олорор массыынаҕа. Наачыгайди. Сахаайа холобура биһиги биэрибит барыс диэн ааттаах бу холобура бэйэ дьарыктаах киһи бэйэтигэр, дьиэтигэр, бюджеккэ төһө үбү киллэрэри, төһө барыстаахтык дьарыктанары диэн буолар. Сөп онон бу дьиэҕэр тугу гынаҥҥын барыс киллэрэҕиний? Эрдэ буоллаҕына заказка тигэр этим сэ. Билигин ити бириэмэм кыра, оҕолордоох иһин буоламмын оннук тикпэппин. Срочно иһин буоллаҕа дии өлүһүн бириэмэм тиийбэт онно. Ол оннугар мин буоллаҕына мастер-класстар ыытабын. Онлайн мастер-класстары устан үөрэтэбин уонна бириэмэлээх буоллахпына атыыга эмиэ тигэн таһаарабын. Хахайа боттүгэр кэлиэххэ эрэ, боттугар эмиэ киһи сэргиир, сэҥээрэр муннугар наһаа үчүгдүк тэриллибит, дьэ көрүөххэ эмиэ барыта харах далыгар, олох бу илиим анныгар. Дьэ манна кэпсээ. Бу манна хаамай туттар малларым тураллар. Араас инструменнарым элбэхтэр. Уонна манна иистэн ураты араас оҥоһуктар эмиэ оҥортуубун бэйэм тугу сөбүлүү көрбүппүнэн ылсан иһэбин. Бу холобура бу кэнники оҥорбуттарым бу бумажный лазаны оҥорон көрбүтүм. Маннык эмиэ Маннык улахан корзинаны эмиэ оҥоро сылдьыбытым. Бу маны көрдөрөбүн да. Бу эмиэ бэйэн оҥордун да? Аха, бу кыһын манна олорооччу. Аны маны бу кырааскалаабыт, уруһуйдаан биэрбитим. Нааччы, хотуобай диибин ээ. Ити барыта бэйэм Уонна холобура эппиттэрэ миэхэ фанераҕа наһаа чутурхатска түһэрэр диэбиттэрэ холобура эн биир хайысханы көрөн ман тутан болорбот эбиккин хайдаҕын бары өттүнэн хаҥаны тутаргын хабаргын саҥаҕыт саргын өбүлүүгүн да чоҕуна хайа Ата хас биирдии творческай киһи оннук аха арааһы тугуна балыыр балаҕа дии бу холобура бу сылдьар бу ол фанераларбын обычно подарок оҥорооччум һэ бөлүһүн онтук барыта бэриллэн сылдьар онтон бу хаалбыт биир туохпут. Наадьы бу киэҥ айбар Хаартысканы түһэрэбит. Бу бииргэ төрөөбүттэр уонна кийииттэр. Бу бииргэ төрөөбүттэр кийииттэр, ол сиэннэр. Наадьы киһи маннык уураа дьарыгар. Онтон холобура бу иистэнэриҥ эйиэхэ бэйэҕэр тугу биэрэрий? Олох иистэммэтэххинэ илииҥ тугура тутуон хабыан баҕарар дуо? Төһө уһуннук холобура балайан хаалар игин түгэнин баар төһөп буолар, чөп буолуо. Айыкка бу күннэргэ бу нэдиэлэҕэ иһимнэммэт эбиппин, сериал көрө-көрө сытыыппын, игин диэн баар да олох күн аайы иһиммир тугу эрэ иискин тутаҕын ду. Күн аайы тугу эрэ гыныахпын наада. Мин аһаа бэйэм туспа оннук сынньанабын диэн курдук аһаа. Тугу олох тугу эрэ гыныахпын наада дии дии сылдьабын так наоборот сынньаныахпын наада диэбэппин. Тугу эрэ оҥорбут киһи диэн. Тугу эрэ айбыт киһи. Оны социальнай ситимҥэ бэйэҥ эмиэ страницалааххын дьи айбыккын туппуккун Онно барытын таһаарабын, көрдөрөбүн хайдах оҥорбуппун. Барытын устан таһааран иһэбин. Миэхэ хайдах машинканан тигэр көрдөрөбүн. Бу маннык хаптаҕай эрэ тимэхтэри итигиэхпитин сөп. Машинкабытын бу маннык петляны сабардоҕугар туруорабыт. Лапкабытын иин барытын ылабыт, таҥаспытын уурабыт, тимэхпитин эмиэ маннык тэҥҥэ уурабыт. Тимэхпитин ханан тигэргитин көрөҥҥүт. Уонна инньэбитин эриэммит, илиибитинэн эриэммит, хайаҕастарын булаттаан көрөбүт сөп түбэһэр да суох диэн. Бу маннык миэхэ оруобуна киирэр. Уонна лапкабытын маннык түһэрэммит аллараа баттатабыт, бүттүтүттэн бэйэбит илиибитинэн тутабыт. Уонна массыынабытын сүүрдэбит. Оччоҕуна холобура билигин маастар-кылаастары ыытарга быдан боростуой да холобура онлайн оҥорорго битэр били уруккулуу өйдөөтөххө маастар-класс дьон дьону түмэн, биллэрии таһааран, ханна эрэ мустан бу көрдөрө-көрдөрө бу маннык тутан олорон көрөн үтүктэрим ордук буотахтар яхай оннук эмиэ ыытаҕын дуу Ол оннуктар эмиэ ыытабын аһаа. Дьон баҕатынан ыҥырдахтарына игин баран ыытааччым оннук. Холобура мастер-класс Мастер-класска. туохха ыытаҕыный? Ти бэргэһэ тигэ сылдьыбыппыт, дьабака бэргэһэ тигэ сылдьыбыппыт, суумкалары тигэ сылдьыбыппыт, пижамалары ыйын быһа сылдьыбыппыт. Урут бу фанераҕа түһэриигини эмиэ оҥоро сылдьыбытым. Ээ, наачыйч. Аха. Онотон манна диэн эттэххэ, холобура бу ытык көрбүтүгэр биһи бары иһин биир истэ билэ көрө сылдьабыт. Бу Сахаайа Камушки, Кам клуб активных мамочек диэн наһаа үчүгэй манна түмсүүлээхтэр. Манна холобура бу дьиэҕэ олорор эрэ буолбакка үлэлээх, хамнастаах эдэр ийэлэр бэйэлэрэ мустаннар биир маннык куттаах, үрдээх кыргыттар дьи. Наһаа үчүгэй түмсэллэр, бэйэлэрэ үтүө дьыала оҥороллор. Аха, иистэнэллэр, бу курдук холобура талааннаах, дьоҕурдаах кыргыттарын ийэлэрин ыҥыраннар бэйэлэрин хатабылкын үөрэнэллэр. Ону кэпсээрэ бу түмсүү. Ол онно эмиэ түмсэммит мастер-класстар кинилэргэ эмиэ гытааччы. Халадаай да тигэ сылдьыбыппыт. Оннук иистэнэргэ эмиэ үөрэтэбит бэйэ-бэйэбитин. Ким тугу сатыырынан эмиэ мастер-класстары гыталааччыбыт. Сөп оннуттан онлайн эмиэ оҥоробун диэтиҥ. Онлайн оҥоробун. Очону холобура бартын устаҕын, монтажтыыгын уонна атыыга таһаараҕын. Аха, атыыга таһаарабын. Ону Прямой эфирынан буолбатах буллаҕа дии. Суох, барыта эмиэ ол телеграмҥа барар. Аха, онно барытын угаттыыбын. Онно бу хотуругаата эмиэ телеграм бот оҥороммун онно угаттаабытым барытын. Ону барыта бэйэтэ атыылыы турар. Мин тугу даҕаны кыттыспаппын онно. Кини олох тута маннык атылаан иһэр. Ай, наачугай. Сөп. Онон дьэ билигин биһиги өссө үчүгэйдик билистибит, биһиги Сахаайабытын кытта кини дьоҕурун көрдүбүт, иистэнэр тэрилин көрдүбүт. Онтон дьэ билигин бу аттаах тарбахчааннар тугу айан таһааралларын онно быыстапкаҕа айбыт-туппут таҥаһын сабын баран көрөххэй. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, күндү доҕоттор, биһиги билигин наһаа чэй кэрэ сиргэ кэллибит. Ол курдук биһиги Сахаайабыт бу дьоҕурун, сатабылын, үөрүйэҕин барытын саҥата суох кэпсии турар кэрэ эйгэтигэр киирдибит. Бу олох барыта Сахаайа бэйэтин илиитинэн тикпит, айан таһаарбыт таҥаһа, саба, суумкалара, бу бэргэһэлэр, бэл симэх баар. Онон дьэ билигин Сахаайа наһаа үчүгэй биир биир кэпсэтиэххэйин. Холобура бу ыал буолан баран бэйэҥ дьоҥҥор тикпит таҥаһын дии кэргэҥҥэр оҕолоргор Онуттан барыта манна көрдөхпүнэ хахалыы моһуоннаах хаха таҥаһа ону бу элбэх конкурска кыттабыт диэтин дии уонута хайаан даҕаны сыл аайы уларыттабыт диэтин холобура ыһыах аайы кинилэр саҥа таҥас тигэн олох дьиэ кэргэнинэн ыалынан кытталлар эбит ону кэпсээрэ Тете эппитин курдук сылтан сыл саҥаттан саҥа таҥаһы таһааран иһэбит. Бу Кыыспыт һэп, оҕобут төрүөҕүттэн даҕаны бэйэм эмиэ эрдэтээҥҥи бу биирдиилээн кэппит халадаайдарым эмиэ бааллар. Уонна оҕолонуохпутуттан ол бары семьянан тиктэр буолбуппут. Көрө бу, кык-кыра киһи самаана буоллаҕына кини төрүөҕүттэн дьабаканы кэтэр. Дьабака тугун билэр. Ити биир ыйдааҕар бу ыһыахха сылдьан кэппит дьабакалара бу. Биир ыйдаах диэн чук. Онтон дьабакабыт улаатан иһэр. Улаатан иһэр, Бу кэллэ. Бу онтон ол эһиилги сылыгар тигиллибит. Эмиэ дьабака. Бу үстээх киһи дьабаката элбэҕин көрүн. Сылтан сыл инник элбээн иһэр. Бу кыһыҥҥылар эмиэ баалар бу быйылгы кыһыҥҥылар. Ээ, самааны киэнэ Аха. Бу. Бу бэйэм киэнэ бу киэмитигэр тикпитим. Бу бу маннык дьабака мастер-класс. Аха, бу маннык мастер-класс онлайн да, офлайн да оҥорбутум. Бу эмиэ турар. Аха, ити эмиэ. Дьэ былааччылары көрдөрүөххэ уонна Сахаайа наһаа үчүгдүк эттэ. Биирдэ кэттэхпинэ иккистээн кэппэппин буоллаҕа дии. Да? Аха. Сылтан сыл тахсыым аҕай уларыта сылдьам. Бииртэн биири. Бу Онно холобура, бэйэн барытын бу холобура моһуонун, токкуйдуугун дуо, бэйэн быһаҕын дуо, холобура, сорохтор наһаа үчүгдүк тигэллэр, ол гынан баран хатаан быспаттар. Эйиэнэ хайдаҕый? Бартын бэйэм быһабыт, бартын бэйэм толкуйдуубун. Быһарга, бу кыра эрдэхпиттэн эмиэ ол иистэнэр, иистэнэр эрэтим буллаҕа дии, быһарга ким даҕаны үөрэппэтэҕэ. Өлүөн студенны сыдьаммын үөрэммитим им. Курсы кройки шитья ол икки нэдиэлэлээх курс ааһаммын. Бу хаамый бастакы ол курска тигиллибит. Ээ, былааччы. Былааччы мунчара. Наачыйдье. Ол онтон хаҕалааммын ол быһан заказка деген саҕалаабытым. Онтон билигин хакааска үлэххэ олох тикпэппин диэтин. Билигин Үрэххэ растарбыккын быһыла. Сох диир, ону биир тылынан тугудатыны эппэт сох диир. Арай сакаас биэрэрин хох диэтэ. Олох аха. Дьон хаппырыыттан игин хөп Дьон хаппырыыһа, ответственность, уонна бириэмэтэ ыгым. Олох аны киһи туга барта гыллаалар. Маны оҥоруохпун наада, ыйыхпын Наар төбөҕөр ол тугу буллаан ди. Аны гыллаалабын бу бэйэм баҕаҕынан буолбакка дьон баҕатын толорор буллаҕан ди. Алиһин оннук. Тугум барта оннук ыгыллаалар. Отонно кыра оҕолоох киһиэхэ эмиэ бириэмэҥ да буолуо уонна холобура кини көҥүлү таптыыр эбит оччоҕуна. Бэйэҥ хайдах баҕарбыккынан, хайдах чөмчөкөҕөр хараххар ойуулаан көрбүккүнэн ону айан таһаараргын сөбүлүүгүн. Атын киһи холобура эйиэхэ маннык ыйан кэрдэн биэрэр эбилээбэт эбит. Сеп ону тобу кэннибитигэр наһаа сон турар. Самааны олох бу кып-кыра эрдэҕиттэн маннык элбэх гардеробтаах. Хорох дьоҥҥо тулаатахтарыгар лоннук арааһа гардероб маннык элбэх баай балым талым таҥас сапуоҕа булуо. Биһиги оҕобутугар булла бу кини ийэтэ иистэнэр дьарыктаах, иистэнэр хатабыллаах буолан маннык чэ кэпсээр манын хачыт. Бу эппитим курдук кыыһым эмиэ халыҥтан чарааска ыллы хахалы таҥаһа барта баар. Бу бууктаах сонун биир сааһы Ой, да. Бииригэр, иккитигэр, ону бу сайын үһүгэр олох кылгааҕыгар дылы Олох кэтэхтээх. Ото уже кыччаата. Аачыкыч. Өрдөр сылы быһа тигиллибит. Сөп онуттан манта бу саһан турары көрдөрүөххэйин. Кини кыыккыйа эйдэҕиттэн маннык кэрэ кэрэ былааччыаны ийэтэ тикпит былааччыларын кэтэ үөрүйэх убата детсадка аньын баҕалаахта. Ити кыһыла детсадка бу ансамблынан үҥкүлүүрэ тигиллибит туох бэргэһэтэ бу дьэдьэннээх турар. Бу барыта киниэнэ маннык комплект бэйэтэ. Онно бу сибэк бу икки икки бырааһынньыктааҥы платьялара. Онно ол барыта ти быһыахха кэтиллибит сахалыы таҥастар. Бу Наачы барыта натуральнай таҥас ти. Оттон бу материалга нигин хантан сакаастаан ылаҕын дуу, биитэр холобура манна маҕаһыынтан биһи бэйэбит маҕаһыыннарбытыттан да манна таҥаһы булуохха сөп. В основном барыта бу маннааҕы маҕаһыыннар таҥастара куораттан ылабын уонна хакаска эмиэ атыылаһабын. Бу буллаҕына бууктаах сонун иһинэн кэтэригэр тигиллибит халадаайдаах хаһыатчык. Бураноноолоох иһэ барыта бу тигиллибит. Бу сонун кытта тэҥҥэ кэтэригэр диэн тикпит. Ара барыта кэрэ аҥарганаллаах кэргэммитигэр уолга баар да таҥас. Кэргэммитигэр баар аха. Бу буллаҕына сону турар. Соно баар, рубашкалара да бааллар. Баттыгар эмиэ таҥас баар. Оноолоох сон. Уна рубашкалара бу. Ээ, бу бааллар. Аа, наачык. В основном маннык традиционнай тигэ хатыыбын. Бу арай стилизован аныгы хоҕус баар дии. Бу бэйэм докторым эмиэ барыта традиционнай былыргылыы оҥоһуллубут платьялар, хаһыаччыктар. Бу хаһан кэппиккиний? Бу буллаҕына сүрбэ үс сыллааҕы. Оны өссө кэтэҕин дуу? Хох буолуо. Бу манна манна бэйэбит таҥас ыһыахпытыгар кэтэһэччибытым, олоҥхо ыһыаҕар да кэтэһэччибитим. Ээ, кини элбэхтэ кэтэбит Аха. Э, бу маннык. Холобура билигин маннык сон игин кэтэр буолбуттар дии. Оноолоох сон билигин уопсайынан сахалыы таҥас популяризацията бараҕай турар дии. Бу бэйэм эмиэ сонун. Маннык барыбытыгар бу баар. Папам киэнэ баар, бэйэм киэним. Оллара кини маны кэттэҕинэ мин маны кэтэбин игин диэн барытын дуу толкуйдаммыт баалаах дии. Аха, сороҕо тоһоҕотохтуу эмиэ. Бу эмиэ стилизованный жакет. Халы. Үчүгэй. Уонна хайаттан холобура билигин барытын баһылаатым диэн иһин биир эппэтиҥ буолуо да. Эн билигин туохха ылсыаххын баҕараҕыный, тугу тигиэххин баҕараҕыный, тугу өссө билбэппин, өссө чинчийиэхпин, үөрэтиэхпин, хайыахпын, илиим бара үөрэниэхтээх дии саныыбын. Ото бу мин хакылы таҥастарбын үчүгэйдик дириҥник үөрдиэхпин баҕарабын. Онно бэйэбэр үчүгэйдик үөрдэ маам буктаах сомун тиктиэм этэ. Ити ааспакка сылдьаҥҥын иһин билии ылынныҥ да бэйэҕэр. Буктаах соҥҥо сылдьаҥ. Ол онно уже буктаах соҥҥо диэн иккис тугум буолар ээ. Ону бу үһүстээн эмиэ ол баран үөрэниэхтээхпин. Маны көрдөххө, наһаа үчүгэй суумкалар бааллар, олох бэйэтэ логотиптаах, бу холобура ким тикпитэ, ким айбыта барыта сурулла бичиктэнэ сылдьар. Онон дьэ бу маны кэпсээри, бу эмиэ холобура манна маастар-кылаас ыппытым диэн эппитиҥ дии. Бу суумкалары бастаан бу кыһыллары комплегы тикпитим. Кыыспыт төрөөбүтүгэр эмиэ. Онно манна барарбытыгар кини таҥаһа угуллар суумката суох этэ. Аха, ну били роддомҥа киирэллэригэр прозрачный суумкалаах ыдьаллар дии. Ол оннугуна сылдьааччыны наһаа сүрөбэт диэмин. Аха, тоҕо барыта курдат көстө сылдьар диэмин сумка тикпитим. Наа да. Аха. Хэп онно кини хымнаҕас, кини төһө баҕарар сууйуллар, аны киэн баҕай истээхти, арыйдым даҕаны барытын тута бу булан ылабын. Уонна бу эмиэ оҕоҕо аналлаах бу суумкалар. Бу бэйэбэр тигиллибит сумка. Оҕолорбун кытта онно манна дьэһэдьэр бар диэн. Онно бу эмиэ бэйэбитигэр эмиэ бу суумкаттааҕар кыратык кыракый эмиэ барыбытыгар маннык суумканы тиктэ сатыыбыт. Өссө тигиллиэхтээх. Бу кыыспар эмиэ рюкзак. Айаҥҥа. Детсадка дьаһыччарга регин аха. Дьарыктана барарга. Отой манныгы холобура бу туохха производствоҕа диэбиккэ дылы элбэх оҥорон атыыга таһаарыаххын мин баҕарбаккын да холобура маннык кэм тигиллэрэ одургу оҕус буолуо да ахалыы моһуоннаах таҥас сап буолбатах буоллаа. Аха. Бу манныктар тигэ атылыһыччыбытым. Аха. Бириэмэм көһүннэрэ тигэ атыыбыт. Оны атыыга таһаарааччым эмиэ. Тута олох баран хааларым. Аха. Наачка эбиккичик. Онно ол отто мастер-класс ыланнар эмиэ дьоннор бэйэлэри эртиктэллэр. Онно бу бу сумкалар кэннэрэ барыта баар. Ээ, наачу бэйбитчи. Элбэх киһи туһанна. Аха, сөп. Оннунтон симэх өссө оҥор. Өссө туохха ылсаҕаны биһиги маны өссө тугу көрдөрбөтүгүтү, тугу кистээн кэбистиҥ, өссө тугу айаҕаны тутаҕаны туохха ылсаҕаны. Ол бір олох толлубаккаҕына барыттан ылсан иһэҕин баҕалаах дии. Аха, сөбүлүү көрбүппүн бартан онтон-мантан көрөммүн, видеолары үөрэтэммин, ылсан иһэбин. Холобур эмиэ туоххатар дии. Оҕуруоттан бастыҥалаах илин кэбиһэристэр. Бу манна эмиэ бу мастер-класс оҥорбутум. Дьон көрдөөтөҕүнэ ити устан таһааран иһэбин мастер-класстар. Бу эмиэ сахалыы таҥастары кытта тэҥҥэ кэтэригэр этэрбэстээх. Онно бу олбохтору эмиэ бэйэбитигэр бу түөрт паар дии ыһыахха дьаһайдьарбытыгар тигиллибиттэрэ эмиэ дьон көрдөөн эмиэ мастер-класспыт уһуллубута. Онон холобура маннык тигэргэ, истэнэргэ бэйэн тугу сүбэлиэҥ этэй эдэр ийэлэргэ холобура дьиэҕэ хаайтаран олорорго кырдьык туох баҕайытыт. Өссө билигин телефон баар буолан аралдьыйарга да элбэх буоллаҕа дии киһи холобура төһө баҕарар манна олорон эрэ дьиэтигэр олорон эрэ ханна баҕарар күрэтиэн, ханна баҕарар сылдьыан, тугу баҕарар билиэн-көрүөн сөп дии. Онон холобура бэйэҥ эмиэ сүбэлээ. Тикпэппин, миэхэ оннук дьоҕур суох, инитин мин этэбин дии. Оннук буолбатах да холобура киһи барыта иистэнэр дьоҕурдаах, кыһалыннахха баҕардахха киһи тугу баҕарар оҥоруон сөп да. Оннук аха. Главное баҕа наада. Онна куттаммакка алсан иһиэххэ наада буллаҕа дии. Сыыһа оҥоруом диэн куттаммакка. Сөп, онон эн бэйэҥ ханнык материалынан үлэлииргин сөбүлүүгүнүй? Таҥас дуу, ити эппиппит курдук мас дуу, оҕуруо дуу, ким бир арааһа бу таҥас элбэҕиттэн көрдөххө иистэнэргин ордороҕун баҕалаахчы бардыттан. Основном иистэнэбин. Онно ити бэйэбэр туспа атыыга ол дьоҥҥо иин атыылаабакка арааһынан дьарыктанабын эмиэ ол мас да буоллун, туох буоллун, ылсан иһэбин. Сөп онутун тус бэйэ дьарыктааххытын киириэххэ, биһиги биэриибит барыс диэн ааттаах, онон холобура тус бэйэ дьарыктаах буолуу, бу статуһу сүгүү төһө кыаҕы биэрэрий эн санааҕар? Эбэтэр холобура уохту киһи бэйэтиттэн тутулуктаах ту хайдах хамсанарыттан. Барыта киһи бэйэтиттэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Төһө үлэлииргиттэн оччоҕо уже эмиэ барыс барар. Холобура ол таҥаһы тигэргэр Дии на заказ тигэр булаха эйин барыска точно тахсаҕын. Тоҕо диэтэххэ ол таҥастарын иин барытын бэйэлэрэ аҕаллар эн тигэн эрэ биэриэххин наада буоллаҕа дии. Аха эн тигиигэр эрэ ылаҕын. Онтон атыыга атыыга эн таҥаскын барытын бэйэн ылаҕын. Аха бэйэн ылаҕын онно онтукаҕын өссө атыылыаххын наада. Дии онун барытын эмиэ рекламатын кыйдаххын оттон барыска таххаҕын. Үчүгэйдик көрдөрдөххүнэ дьон сэргээтэҕинэ барыска бараҕын. Оннуттан бу эмиэ мастер-класстарбынан барыска барабын. Эмиэ дьон көрдөөн, дьон баҕарарын биллэхпинэ оҥоробун. Төһө элбэх киһи атыылаһарыттан. Эмиэ реклама күүскэ оонньуур буоллаҕа дии манна. Оччоҕуна дьэ биһиги быйылгы ыһыахха, баҕар республика таһымнаах ыһыах буолуо дииллэр. Онно дьэ бу боппуһуоптар, дьиэ кэргэттэрэ боппуһуоптар хайдах моһуоннаах, туох дьүһүннээх таҥаһы таҥнаары дьаҕатай токкуйдуу дьаҕын да. Тигэһэ дьаҕын дуу, бэлиэр. Ото бу соннорбутун Хаҥалары тигиэхпин баҕарабын. Бу уолбут ити оноолоох суна баар дии. Бу киниэхэ пока сөп курдук. Кэтиэн сөп. Кинини кытта тэҥҥэ маннык сиэрэй таҥастары тигиэхпин баҕарабын. Бу бу халадай саҥа тигиллибитэ. Бу уже халадайым быһыахха баар. Мне традиционный куройдаах тенсель диэн материал иһэ хлопковый. Бу маннык. Бу иккиэммит таҥаһа почти бэлэм оччоҕуна онно Оччоҕуна аҕабытыгар уонна кыыспытыгар тигэрбит хаалла. Уонна ол кыыспыт ол халлаан күөх халадаайа баар дии. Бу манныгы барыбытыгар тигиэхпин баҕарабын. Бу сборкаланан тигиллибит дии. Бу маннык ньыманан барыбытыгар таҥас тигэн көрүөхпүн баҕарабын. Үчүгэйдик. Оттон олох билигин илииҥ атаҕын бара үөрэннэҕэ дии ыллын даҕаны тигэн кэбиһэр кыахтаннаҕын дии. Эбэтэр сыыһа син биир барар барыан сөп дуо? Сыыһа барар. Оттон бу аҕыйах сыллааҕыта тигиллибиттэри көрдөхпүнэ сыыһам эмиэ баар курдук. Сайтан иһэ. Сылтан сыл. Хас биирдии тигиллибит таҥастан сайдан иһэр былаан дии. Качество анин барыта үрдээн иһэн билигин хаҥаан иһэр. Сөп чоҕунан сахаайан тон бу биэрибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ, бэйэҥ саамай улахан баҕаанааҕын үллэһин эрэ. Туох баҕанаалааххыны холобура бу иискэ-ууска сыһыаран. Бэйэм оттон бу оҕолорум кыратык улаатып түстэхтэрин туспа мастерскойданан, онно эмиэ дьону ыҥыран, үөрэтэн баҕа санаалаахпын. Онно маннык эмиэ атыыга даҕаны хакааска эмиэ тигэн саҕалыам этэ диэммин. Аха, холобура, эн салоҥҥар киирэҕин уонна манна атыыга тураллар. Киһи бэйэтэ талан, тутан, хабан, кэтэн көрөн баран атыылаан тахсар. Бу холобура маннык дьабаккан дии. Бу курдук эмиэ маннык тураллар. Туралларын баҕарабын аха атыыга. Уонна Сахая Боппосова диэн бэйэтэ маннык логотиптаах, олох фирменнай эйигиттэн эрэ анаммыт таҥаһыламмын кэтэн бардахпына наһаа саха далбар хотуна саха кэрэ куота буола түһүөхпүт этэ уонна манан түмүктүүбүт Сахая ийэхэ махтанабыт наһаа үчүгэй биһини көрүстүк онон бу эп-эдэр нап-нарын ыал ийэтэ икки оҕо ийэтэ бу дьиэни тутан турар үрүҥ дьиэ үрүмэччитэ наһаа үчүгэй маннык ай-тут оннуттан бу оҕотору истиэхпитин баҕарабыт Сахая Боппосова баҕа санаата туолбут бэйэтин аатынан мастерской арыммыт уонна дьэ онно кэлэммит биһиги таҥныахпыт плача тылыныахпыт онон күндү көрөөччүлэрбит Тааттаттан барыс биэриибитин түмүктүүбүт кэлэр биэриилэргэ иккиэн этиэххэ көрсүөххэ диэри.